Eisen nächste Sujet, Mer schwätzen iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch. Am Februar 2006 huet den ADR-Deputéierten Jacques-Yves Henckes eng Proposition de révision fir d'Verfassung gemaach, an deer gefuerdert gouf, datt d'Lëtzebuerger Sprooch misst an d'Verfassung stoe kommen, an dat mat engem ganz einfache Saz, D'Sprooch vun de Lëtzebuerger ass Lëtzebuergesch. Um Enn war d'Fuerderung vum Jacques Henckes logesch, well et wär déi selwecht Formulatioun gewiescht, wéi se schonn am Sproochegesetz vun 1989 drasteet. Et ass elo laang an der zoustänneger Chamberkommissioun heiriwwer iwwer dës Propositioun diskutéiert ginn an am September elo hunn csv, LSAP, DP an déi gréng eis Fuerderung zeréckgewisen. Et kënnt net dran, datt Lëtzebuergescht d'Sprooch ass vun de Lëtzebuerger. An et kënnt just nëmmen dran, datt déi administrativ Sproochen Lëtzebuergesch, Franséisch an Däitsch sinn an datt d'Gesetz dat reegelt. Et kënnt och dran, datt de lëtzebuergesche Staat muss d'Lëtzebuergescht ënnerstëtzen a promouvéieren. Dat, dee leschte Saz fanne mer gutt, deen zweete Saz hu mer och näischt dogéint, mee wat mer bedauern, dat ass, datt net drasteet, datt d'Lëtzebuerger Sprooch d'Sprooch ass vun de Lëtzebuerger. Dat stung am Gesetz vu 84 do. Firwat ass dat 2008, 24 Jor méi spéit, net méi gülteg? Ech, mir verstinn dat net. Dat ass inakzeptabel. Dat féiert dozou, datt d'Lëtzebuerger Sprooch hei vu verschiddene Parteien als Zweetklass-Muppi hei unerkannt gëtt an einfach als eng administrativ Sprooch ugesi gëtt. An dat ass fir ons inakzeptabel. Nodeem csv, LSAP, DP an déi gréng d'Fuerderung vun der adr net mat ënnerstëtzt hunn, hu mer an engem Pressecommuniqué bewosst geschriwwen, datt déi 4 Parteien d'Lëtzebuerger Sprooch begruewen hunn. Et ass vläicht kee Begriefnis éischter Klass, mee et ass op jiddwer Fall e Begriefnis. An et ass klor, wann een net méi ka soen, datt d'Lëtzebuerger eng Sprooch hunn, Dat selwecht wéi d'Fransousen et soen, datt mer, oder d'Däitscher oder egal wou, dat ass eppes wat ech net verstinn, an datt mer just d'Lëtzebuergesch als eng vun den 3 administrative Sproochen iwwerhaapt nach virgesinn, dat ass ganz kloer e Begriefnis an dat ass eppes wat ech inakzeptabel fannen, wat falsch ass a wat och dobausse vis-à-vis vu ganz ville Leit eng aner Dimensioun gëtt. D'Sprooch vun den Däitschen ass Däitsch, sou steet et an der däitscher Verfassung, d'Sprooch vun de Fransousen ass Franséisch, sou steet et an der franséischer Constitutioun, d'Sprooch vun de Lëtzebuerger ass Lëtzebuergesch. Et wär esou einfach gewiescht, an engems awer wär et e ganz staarkt Signal gewiescht, datt eis Sprooch eis nach um Häerz läit. Esou awer mat der Wischiwaschi-Formulatioun, wéi lo se vun csv, DP, LSAP an Gréngen decidéiert ginn ass, gëtt dem Jacques-Yves Henckes no dat falscht Signal gesat. Et muss een och sech bewosst sinn, datt doduerjer, datt dat gemaach gëtt an esou geschriwwe gëtt, et eventuell och méiglech gëtt, datt ee Lëtzebuerger zum Beispill ka ginn, ouni iwwerhaapt Lëtzebuergesch missen ze kënnen. Dat ass och eng vun deene Konsequenzen, déi gegebenefalls an engem spéidere Gesetz eng Kéier kinnten duerchkommen. Et ginn nach aner Konsequenzen an dofir ass dat leiten eppes, wou mir op jiddwer Fall net kënnen domat d'accord sinn. Dat ass e Begriefnis. Am Mee dëst Joer hat d'ADR eng ganz Partie Propositioune gemaach, wéi een dem Lëtzebuergeschen deen Stellewäert kéint zeréckginn, deen et eiser Meenung no verdingt. Zu deenen Propositiounen huet ënnert anerem gehéiert, datt Lëtzebuergesch misst an d'Verfassung ageschriwwe ginn, mee awer och vill méi praktesch Saachen, ewéi zum Beispill eng Sproocheschoul, respektiv regelrecht Sproocheprofesseren. Zu deene Fuerderungen huet och gehéiert, datt Auslännerkanner, déi an de Primaire kommen, datt déi, wa se d'Lëtzebuergescht net kënnen, fir d'éischt e puer Méint missten Lëtzebuergesch léieren. Eiser Meenung no sinn déi Méint keng verlueren Zäit, ma e Gewënn fir déi spéider Schoulcarrière vum Kand. Méi Coursen fir d'Frontalieren, respektiv d'Ënnerstëtzung fir de Congé linguistique, all dat huet zu de Fuerderunge vun der adr gehéiert, op déi mer elo hei net am Detail wëllen agoen. Dir kënnt se alleguerten noliesen op eisem Internetsite www.adr.lu. Eise nächste Sujet abordéiere mer mat enger Fro, Wat fir eng Léisung ass déi bescht, fir d'Verkéiersproblemer an der Stad respektiv ronderëm d'Stad Lëtzebuerg geléist ze kréien? Ass et den Tram oder ass et awer den ënnerierdeschen Zuch respektiv eng Metro, esou wéi den Ingenieur Schummer se virun e puer Joer schonn virgeschloen huet? Eng Propositioun, där bis elo eenzeg d'ADR sech ugeschloss huet. Datt den Här Schummer méi richteg läit wéi alleguerten d'Verfechter vum Tram, dovunner konnte mer eis uganks des Mounts zu Leipzig iwwerzeegen. Mer waren an dës däitsch Stad gefuer, zesummen mat der Lëtzebuerger Press, fir datt och dës sech emol op der Plaz konnt e Bild maachen, wéi een anescht wéi zu Lëtzebuerg a villäicht besser et kéint maachen. Zu Leipzig gëtt zanter 2003 un engem Tunnel gebaut, deen zwou Garen matenee verbanne soll. En Tunnel, deen dëst Joer nach fäerdeg gëtt an duerch deen deemnächst dann en Zuch soll fueren. Zil vun der Operatioun ass et, déi 45.000 Pendler, déi all Dag an Leipzig era schaffe kommen, derzou ze beweegen, vum Auto op den Zuch ëmzeklammen. An do hunn déi politesch Responsabel zu Leipzig, au contraire zum Gros vun de Politiker hei am Land, erkannt, datt een dat nëmme maache kann, wann d'Leit net mussen ëmklammen, mee wa se bei sech doheem an den Zuch klamme kënnen an direkt an den Zentrum vun der Stad, wou se schaffen, eranzefueren. Dofir ass sech zu Leipzig virun e puer Joer fir eng ënnerierdesch Léisung entscheet ginn. Dofir, an och well d'Aarbechten un engem Tunnel am mannsten Nuisancë mat sech bréngen fir de Stadkär. Zum Beispill hei op dëser Plaz, matzen am Kär vu Leipzig, wou d'Leit um Buedem kaum matkréien, wat drënner geschitt, wann d'Leonie, sou heescht de Bagger, deen der hei gesitt, amgaangen ass den Tunnel ze gruewen. No der Visitt zu Leipzig ass d'ADR alle Fall méi wéi jee virdrun iwwerzeegt dovunner, datt net den Tram d'Léisung ass fir d'Verkéiersproblemer ronderëm d'Stad, ma den ënnerierdeschen Zuch.